Au via cavuta na noqu vakavinavinaka ki vua na Kalou, ni rawa me solia tiko na noqu bula me vakayagataki tiko ki na cakacaka ni lomana. Keimami kece na veitalatala, keimami dau biubiu mai na veitabacakacaka. So e vei keimami dau nanuma ni qo na vanua me keimami vakacagicagi mada kina ni keimami dau lako mai na bose. Tekivu ga na neitou qai yaco mai, keitou mai Ono-i-Lau, keitou sa yaco tu mai na vula sa oti. Tekivu ga mai na neitou yaco mai, sa tekivu tu na veisureti na vanua kece me vakayagataki kina. Vakabauta ni dina tiko ga na ka e tukuna na dau ni iVolatabu ena vosa nei Jisu ena Maciu ena wase 5, ena tikina e 14. Oi kemudou na rarama kei vuravura. Na koro sa tara toka ena delana sa sega ni tabonaki rawa. Oqo e dua na ka e dodonu meda dau vakavinavinakataka. Ni dau vinakata na Kalou me vakayagataki keda ni se vo tiko na icegu ni bula. Sa cavuti kina na vakavinavinaka ni na veisureti ka vakayacori tiko. Ia sa noqu masu ni na yaco ga na loma ni Kalou. E sega ni kau tiko mai e dua na itakitaki mai Ono-i-Lau. Ika kece ka kau mai sa oti. I usana kece ka kau mai Lau, na Lairo, Katavatu sa oti kece. E sega tale ga na ka e kau mai Gau. Sega tale ga na ka e kau mai Davuilevu. Kevaka au na talanoataka na tavioka ni sa kila tu ga ni na ka drala tu ga. Kevaka au na talanoataka tale ga na isaqasaqa ni rourou mai Davuilevu, ena sega ni veisautaka ni rourou tu ga e kilai tani kina o Davuilevu. E tolu ga na veitacini au dau talanoataka wavoki ka ratou dau veituberi tu, veisusu tu vei keimami na vuli mai Davuilevu. O ratou oqo eratou yaga vakalevu kei na neimami susugi me keimami kauta na itukutuku vinaka. Na imatai ni veitacini sa i koya na mataiva vata kei na iselekava. Na kena ikarua na peni vata kei na pepa. Na kena ikatolu na sere vata kei na iVola Tabu. Ia sa noqu masu ni na veiceguvi tiko na Kalou ki vei keda ena noda lako mai, eda mai vakasaqarai koya, eda sega ni lako mai meda mai vakasaqarai cei tale. Eda vakasaqarai koya duadua ga. Koya ga ena vakatakila vei keda na sala ka na sauma vei keda na irairai ni noda vakabauta ena noda lako mai ena yakavi nikua. Lesoni ka rogo tiko vei keda ena yakavi nikua, e lesoni rawarawa tu ga. Lesoni ka sa dau vunautaki wasoma se da sa kila vakavinaka tu. Na italanoa ni kena sasagai me vakayagataki na tamata ni Kalou me kauta na itukutuku ni matanitu ni Kalou ki vei ira na tamata era se bera tu ni se kila. Aisea e kacivi tu ena dua na gauna ni lako curumi tu na dredre, ni sa yali tu na inuinui ena loma saka ni vanua o Isireli. Qai kacivi tiko o Aisea me tukuna ki vei ira ni veika kece vakalougatataki ira kina na Kalou, e sega ni o koya na inuinui dina. Kaya tale tiko ga vei keda o Paula, na inuinui sa bale ki na ka e raici e sa sega ni inuinui dina. Eda sa sega ni dodonu meda bula tiko ena ka e rairai. Eda sega ni dodonu meda bula tiko ena ka e sau. Se da dodonu meda vakabibitaka na bula e loma. Talanoa rogo levu na italanoa ni nodrau sota o Aisea vata kei na Kalou. Ena gauna balavu ni nona vakayagataki tu o Aisea, nona sa vunautaka tiko na itukutuku, parofisai tiko, cakava tiko na cakacaka ni Kalou. Sega vakadua ni kila tiko o Aisea ni tiko na nona malumalumu. Veigauna taucoko na nona lako tiko o Aisea, lai vakadewataka tiko na itukutuku ni Kalou ki vei ira na tamata. Dusia tiko vei ira na nodra ivalavala ca. E sega mada ga ni raica tiko o Aisea ni tu mada ga vei koya na ivalavala ca. Au nanuma mo vagolei keda ena ulutaga ni noda vunau ena yakavi nikua. Mo vakasaqarai Jiova ena yalomu taucoko kei na lomamu taucoko. Au tokaruataka tale. Mo vakasaqarai Jiova ena lomamu taucoko, se na yalomu taucoko kei na lomamu taucoko. Ena lesoni ka da rogoca ena yakavi nikua, ni sa dabe tiko o Aisea ena loma ni valenisoro. Vaka sara ga ni caka tiko na lotu ena yakavi nikua. Dabe toka o koya ena loma ni valenisoro. E sega ni raica o koya na irairai ni Kalou. Nona dabe toka ga, nona rogoca tiko na sere, rogo tiko mai vakamalua. Nona sa qai raica tiko o koya na kato ni Kalou ka toka mai cake. Sa qai raica tiko vakamalua o koya, me sa qai raitaka yaloyalotaka o koya ena vakacava tu beka na irairai ni Kalou. Qai raica toka o koya na jerupi ka rau taqa toka ena dela ni kato ni Kalou. Sa qai tekivu me kauta mai vakavoleka ki vei koya na irairai ni Kalou oqo. Sa qai raica kina o Aisea ni Kalou oqo e duatani sara na kena irairai. Oqo na ka au vinakata meu veivakadreti kina ki vei keda na lewe ni vavakoso lotu ena yakavi nikua. Rawa ni daru lotu tiko, daru sega ni kilai koya tiko na Kalou daru qarava tiko. Rawa ni daru lai lagasere tiko, e rogorogo vinaka tiko na nodaru sere. Rawa ni o lai vunau tiko, e rogorogo vinaka tiko na noqu ivunau. E rawa tale ga niu sega ni kila tu na Kalou au qarava. O Jisu e rau veitalanoa kei koya na lewe ni Samaria ena Joni wase 4. Qai kaya vaqo o koya, Kemudou dou sa lotu tiko vei koya, dou sa sega ni kila. Rawa vakacava mo kila na Kalou au qarava? Rawa vakacava mo kilai koya? Rawa vakacava mo kila na nona itovo kei na nona ivalavala? Rawa vakacava mo tukuni koya tiko ni se ra sega ni tautauvata na noqu bula kei na nona bula? Rawa vakacava me tautauvata na veika e tukuna na Kalou kei na ka au dodonu meu bulataka? Qo na vanua e kauti keda mai kina vakavoleka na lesoni oqo, me tukuna ki vei keda ni se vo tale tiko e dua na ka ena loma ni nodaru mai lotu tiko. E dodonu me daru vakasaqarai koya. Au nanuma meu wasea ki vei keda na noda vakasaqara na Kalou, eda sega ni vakasaqarai koya ena itutu ga eda tu kina. Au na wilika vei keda e rua na lesoni. Na Same na 119, ena ikarua ni tikina. Sa kalougata ko ira era sa vakabauta na nona vosa, era qarai koya ena lomadra taucoko. Dua, era qarai koya ena lomadra taucoko. Na ikarua ni lesoni ena tikina e 10. Ena yaloqu taucoko kau sa vakasaqarai kemuni, meu kakua mada ni lako sese tani mai na nomuni vakaro. Oqo na veika e gadreva na Kalou meda vakasaqarai koya tiko ena siga kei na bogi, ena veivanua kece eda lako kina. Kaya tale ga vei keda na Same na wase 14, na tikina e 2. Sa rai sobu mai lomalagi ko Jiova me raica se dua sa vakasaqarai koya, se via kilai koya. Vakaevei na nodaru ivalavala na nodaru lako mai ena yakavi nikua? Daru lako ga mai me daru mai sota ga vakaveiwekani? Daru lako ga mai me daru mai lagasere ga? Se daru lako ga mai me daru mai laurai ga ni daru sa lotu? Se daru muria tiko ga e dua na ituvatuva me kilai ga ni daru sa donu tiko ena mata ni tamata? Sega li ni daru lako mai me daru mai vakasaqara na Kalou? Qo na inaki e qai donu kina na nona lako mai o Aisea ena loma ni vica vata na yabaki na nona lotu tu. Buawa tu na matana na nona raica na Kalou, ni tawa tu i matana na qase o Usaia na tui, ena nona dau vakatotogani koya tu ena veika kece. Kaya o Paula, dina ga niu sa vesuki tu na noqu bula, niu tiko e valeniveivesu, e galala tu ga na lomaqu meu tukuna na itukutuku vinaka. Qo na inaki eda kacivi kina meda kakua ni vakasaqara na tamata, meda kakua ni vakasaqara na lotu, meda vakasaqarai koya na itaukei ni lotu ena lomada taucoko kei na yaloda taucoko. Kevaka edaru lako mai me daru mai lotu wale ga, ia daru na vakalesui gauna wale edaru mai cakava. Kevaka daru lako ga mai me daru mai vakayacora ga, ia dua tale ga na vakalesui gauna wale edaru na cakava. Kevaka daru mai lotu tiko ga me yaco ga na lomadaru, me rawa ga kina na nodaru kalougata, me rawa kina na vuli vinaka vei ira na gone, ia daru vakasama tale vakarua. Na lotu e sega ni ka e rairai. Na lotu e sega ni vakanuinuitaki ena veika eda raica. E vakaraitaki na lotu ena nodaru bula e loma, me vakayalo, me vakaidina. Oqori na irairai ni lotu ka vakaturi tiko vei keda ena vosa ni Kalou. Gauna ni sa raica kina o Aisea na irairai ni Kalou oqo, nona sa raica vakatayaloyalo, sa qai donu kina na nona raica na Kalou ka qarava. So na gauna meda na dau raica vakayalo na noda Kalou oqo. Ena gauna ni dredre, ena gauna bolebole iko lako curuma tiko na loma ni nomu vale, se na veika vakavuli vei kemuni na gone. So na gauna mo da na dau saga mo raica na Kalou ena veika kece oqori. Na veigauna kece ni ko na qai raica kina na Kalou, sa na qai donu na nodaru tiko e valenilotu. Veigauna kece ni da vakasaqara na Kalou, ena qai donu na inaki ni nodaru lako mai. Kaya tale ga vei keda na iVola Tabu, sa itavi ni tamata me vakarautaka na lomana kei na yalona, ia sa nei Jiova ga na vosa me kaya mai. Ni da lako mai na loma ni valenilotu, eda lako mai eda mai vakacabo isoro. Eda sega ni mai sarasara ga, eda mai vakacabo isoro. E tu na veika iko mai solia ki vua na Kalou. Mo mai solia taucoko ki vua na Kalou. Ia qai nona ga na Kalou na vosa me nomu. Oya na isolisoli kei na itakitaki vakayalo me daru qai kauta lesu ki na nodaru veitikotiko. Tukuni ni gauna sa vakararai tiko o Aisea na nona sa raica tiko na lagilagi ni Kalou oqo ni sa vakasinaita tu na loma ni valenisoro. Na nona itiniara sa kena kubou ni sa sivita tu na loma ni valenisoro. Sa qai vaka me vuka mai e dua na rua na jerupi. Rau sa qai kauta mai na qilaiso me rau sa qai biuta ena tebe ni gusu i Aisea. Vei au niu wilika tiko na lesoni oqo, e vaka ga e kau mai e dua na iloilo me biu vaqo e mata i Aisea, me raica kina o koya na nona bula kei na nona ivalavala ca, me qai raica o koya na irairai ni Kalou oqo ni veicalati vata kei na ka e vunautaka tiko o koya. Oqo na vanua sa qai kila kina o Aisea na nona ivalavala ca ni bini tu. So na gauna na Kalou na sega ni solia vei iko na ka, so na gauna na Kalou na sega ni tukuna vei iko na nomu ivalavala ca. Na Kalou ena vakaraitaka ga vei iko na savasava e tu vei koya. Na gauna ga iko sa raica rawa kina na savasava ya, iko sa na qai rawa ni kila ni tu vei iko na ivalavala ca. So tale ga na gauna na Kalou na sega ni via solia, vakaraitaka vei iko na nomu cala. Baleta ni kila tu na Kalou ni ko se bera ga ni ko se vakasaqarai koya ena yalomu taucoko kei na yalomu, kei na nomu nanuma kece ga. Vakasaqarai koya mada mo kunei koya. Kua ni vakasaqarai koya wale ga. E sega ni saumi na ilavo mo lai vaqara kina na Kalou oqo. Aisea 55 na tikina e 6. Dou vakasaqarai Jiova ni se kune rawa. Dou masuti koya ni sa voleka tiko. Ena dredre meda na kila na Kalou oqo kevaka eda nanuma tu ga na veika ga meda dui rawata kina na lomada. Ena dredre meda na raici koya ena loma ni valenilotu kevaka eda lako wale ga mai ena vuku ni ka ga eda vinakata. Meda mai vakaotia ga na porokaramu meda lesu. Vakacava mo vakasaqarai koya mada? Mo kunei koya mada? Tuvi koya na veika kece. Kaya o Jisu vei iratou na Farisi, kevaka dou nanuma mo dou kunea na bula tawamudu ena ivola oqori, sega, na ivola oqori tukuni au ga. Vakatekivu ki na Vakatakila. E tiko e dua e talanoataki tiko e loma oqo. E a na inaki ni noda tiko oqo meda kunei koya ko e talanoataki tiko. Kevaka daru se bera ni kunea tiko ya, maumau na noqu itutu vakaitalatala. Maumau na noqu itutu vakadaunisere. Maumau na noqu tuirara ena loma ni valenilotu keu sega tiko ni kunei koya ko na itaukei ni lotu. Kaya o Jisu vei koya na lewe ni Samaria, keitou mai Jerusalemi, keitou kilai koya. Keitou sa kilai koya na Kalou keitou qarava tiko. Koya na itukutuku levu dodonu meda na vakataroga tiko ena veigauna. Daru sa sota li kei koya na itaukei ni lotu? Sega. 38 na yabaki na nona taura tu e dua na qase me davo tu ena idavodavo ni tauvimate. Vakasaqara tu na bula, rau sa qai sota vata kei Jisu ena isilisili mai Peciseita. Ena vakacava na dede ni noda na wawa tiko? Kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli ena loma ni wasawasa, ena vakaevei na kena dede ni noqu na tiko vata kei kemudou? Ena vakacava tiko na dede ni noda tawa vakabauta na Kalou oqo? Ena vakacava na noda na vakasaqarai koya tiko? Vakasaqarai koya na yalomu taucoko, vakasaqarai koya na nomu nanuma kece ga, ena veiyasana kece ga. Na talevoni e vakarautaka mai na vu ni ca qori. Ia na Kalou tale ga e tiko tale ga i loma me vakayagataka vei iko. Qori tale ga na sala e rawa ni laurai kina o koya. Levu na ka e rawa ni o raica mai na talevoni qori, e rawa tale ga ni laurai kina na Kalou. Ena veiyasana taucoko, 365 na gauna e vosa kina na iVola Tabu. Vaka 365 na gauna. Ni tukuna tiko na Kalou, au na tiko vata kei iko ena veigauna taucoko. Au voleka vei iko, o yau na isulu iko daramaka. Ni vidavidai na 365 na siga ena loma ni dua na yabaki. E vakaraitaka tiko yani, veisiga taucoko e kaya tiko vei iko na Kalou, vakasaqarai au mai. Kunei au mada ena veimataka. Sega ni yaga na nomudou sa sou ena mataka. Me vaka ga na tamata ni sa ciciva na nona cakacaka ena veimataka, me vaka tale ga kina na noda ciciva na Kalou ena veigauna taucoko. Vakasaqarai koya mada me soli vei iko na matua. Vakasaqarai koya mada mo kunei koya me soli vei iko na dodonu ni ivalavala. Vakasaqarai koya mada me solia mada vei iko na digidigi dodonu. Me rawa ni vakatulewa kina me liu o koya vei iko me nomu tui ka nomu turaga. Gauna sa rau sota kina na nona sa raica o Aisea na irairai ni Kalou. Sa qai nanuma o Aisea me sa tekiduru, me sa vakatusa na nona bula. Na veigauna kece ni ko na toro voleka tiko yani kina vua na Kalou, iko sa na qai kila o cei o iko kei na Kalou iko qarava. O na sega ni rawa vakadua ni kila na Kalou oqo kevaka iko toka ga ena vanua iko toka kina. O na sega ni rawa vakadua ni raica na kena irairai kevaka o toka ga ena nomu nanuma ga ni sa rauta toka na lotu oqo. Ena sega ni rawa vakadua ni toso na nomu veiqaravi kevaka iko nanuma mo soli bula ga sa koya sara tu ga ya. Iko kacivi mo vakatakila na Kalou oqo. Rawa vakacava mo vakatakilai koya? Rawa vakacava mo tukuni koya ke o sega tu ni se kilai koya? Na Kalou oqo e tu na nona itovo, e tu na nona ivalavala. Koya e vakaiukuuku ena savasava, e raica ga na ka savasava, e bula ga ena ka savasava, e vakayagataka ga na ka savasava. Kaya tale ga o koya vei Aisea, e sega na lekaleka na ligaqu me ia na veivakabulai. Sega tale ga ni didivara na daligaqu se bibi me rogoca na nomudou tagi se na nomudou masu. Ia na nomudou ivalavala ca ga. Kila na vuna sega ni raica tiko kina o Aisea na irairai ni Kalou oqo? Baleta ni tawa oti matana na nona ivalavala ca. Tu ga vei koya na ka e vinakata me yaco. Lako tiko mai me lotu tiko, vakatikina tu ga. Gauna ga au makutu kina au lako lai lotu. Gauna ga au vakaitavi kina au lako lai lotu. Na gauna ga au lai lagasere kina au lako lai lotu. Na gauna ga e lako yani kina noqu itokani me lai lotu, au lako i kea mo lai raici koya. Ni va tu vaya na irairai ni noda lotu, eda na sega ni rawa ni kunea koya rawa na itaukei ni lotu. Vakavo kevaka iko lako sara ga mai me vakataki iko ga. Me vaka ga ni ko kila ni tu na nomu cala, iko lako ga mai ke me wilika ga me nomu valenibula mo mai kunea ke na iwali vinaka na nomu leqa. Qori na irairai vinaka duadua iko na rawa ni raica kina na Karisito. Ko na turaga rau vaka vata kei Jisu ena kauveilatai. Ena nona sa raica toka o koya na irairai kei Karisito, ka sa vosa tiko mai na nona itokani sa dua, kevaka o ni luve ni Kalou dina, vakabulai kemuni, qai vakabulai keirau tale ga. Na vosa ni tamata sa kila o koya na irairai kei Karisito. Nona sa raica tiko o koya na irairai ni koya e vako toka e yasana mawi. E sa cici tiko na nona vakasama, e sa vaqo tiko o koya. Ko na tamata e vako tiko oqo e sega ni rairai tamata ni vuravura oqo. E sa raica tiko o koya e dua na ka, e sega ni tukuna vei koya o Jisu na ka e tu vua. E sega tale ga ni dua na gauna me rau a veitalanoa kina kei Jisu. E nona vakadikeva toka ga vakamalua na nona sa raica tiko na savasava e tu vei Karisito. Sa qai vakadinata kina o koya ni rau duidui sara vakalevu vata kei na Turaga. Sa qai vakatusa kina o koya ni o koya mada ga e tamata ivalavala ca, qai kaya kina o koya, a cava vei kedaru? Tamata oqo sa sega na nona cala. Ni dodonu me a tau vei kedaru na cudruvi kei na totogi. Oqo na vakatutusa era na dau vakatutusa tiko kina na tamata ena veigauna taucoko ni ra sa sota vata kei na Karisito oqo. Ena duaduatani tale ga na italanoa era dau talanoataka na tamata era sa sota vata kei Karisito. Era sega ni talanoataka na veivakatorocaketaki. Era sega ni talanoataka tale ga na tubu ni veika kece ena loma ni lotu. Era talanoataka na nodra itovo kei na nodra ivalavala ni sa veisau taucoko. Complete change. Sa veisau na nodra itovo, sa veisau na nodra vosavosa, sa veisau tale ga na nodra ivalavala. Kei na veika kece era nanuma, era sa sega ni nanuma na ka ni bula oqo. Era sa vakanananu ki na bula sa bera mai. Kaya tale ga vei keda o Paula vei iratou mai Korinica, ia kevaka sa tu vata kei Karisito dua na tamata, sa qai buli vou. Buli vou me vaka sara ga e dua na gone sa qai sucu vou. Buli vou me vaka e dua na ka sa mate, sa qai buli vou tale. Sa veisau na irairai. Lako tani na veika makawa, na cava ya, na vosavosa makawa, na rai makawa, na vakarau ni lotu makawa, na vakanananu makawa, na ituvatuva makawa. Sa yaco me vou na ka kece ga. Kevaka eda na sega ni vakatusai keda ena mataka ni Kalou, ena dredre vakadua meda na vakayagataki tale. Rawa ni tu ga na noqu ituvatuva vakaitalatala. Rawa ni so tale era na vakayagataki. Rawa ni tu ga na noqu ituvatuva vakasiga dina. Rawa ni vakayagataka tale na Kalou e dua tale na siga dina e tiko ena loma ni valenilotu. Rawa ni tu ga ena loma ni noqu vakarautaki au tu yani. Ke yali tiko na noqu vakatusai au tiko ki vua na Kalou, ena yali, ena dravusa kulukulu na inaki au kacivi kina. Au vakabauta na lesoni ena yakavi nikua sa dua na lesoni vinaka ki vei keda. Meda kila tiko ni o koya na Kalou oqo e dodonu me qaravi, ni o koya Kalou tiko ga. Sega ni qaravi me vaka na tamata. Qaravi koya tiko ga me vaka e Kalou. Qai rokovi koya tiko ga me vaka e Kalou. Laivi koya tiko ga ena itutu cecere ya. Kena ibalebale na veigauna taucoko meda vakavouya tiko na noda veiwekani vata kei na Kalou. Me dau vakatusa tiko na noda ivalavala ca ki vua na Kalou. Meda vakadinadinataka tiko ni tu na noda malumalumu ena noda veiqaravi. Ka meda vakaio tiko me rawa ni vakayagataki keda na Kalou. Na Kalou oqo e sega wale ga ni vuna e mai mate kina na Karisito ena vuku wale ga ni loloma ni Kalou. E dua tale ga na inaki ni nona mai mate na Karisito. Baleta na Kalou oqo o koya e Kalou savasava. Koya e sega ni vakayagataka na tamata e sega ni savasava. Ya na vuna mai mate kina o Karisito, koya na Lami tawa cala. Ni gauna iko sa ciqomi koya kina, iko sa qai savasava. Sa na qai donu vua na Kalou me vakayagataki iko. Ena vuku i Karisito ga koya e bokoci kina na noda ivalavala ca. Ia na taro, drau sa bau sota vata kei Karisito se sega? Drau sa ciqomi koya li me nodaru Turaga ka nodaru iVakabula? Daru a sa soli kedaru oti ena dua na gauna. Daru a sa vakaio ki na cakacaka ni Kalou. Ia dua na gauna sa vakayali tale mai kina. Au dau vakila eso na gauna e dau voleka kina vei au na Kalou. So na gauna au vakila ni dau vosa tiko vei au na veigauna taucoko ena noqu itovo kei na noqu ivalavala. So na gauna ni sa dau toso cake na veika lelevu e cakava na Kalou ki vei au, sa dau tubu vata tale ga na noqu dau dokadokai au. So tale ga na gauna au dau kila ni dau yali tale ga na Kalou ena kequ serau. So tale ga na gauna au vakila ni dau yawa tale ga mai o koya ena noqu itutu kei na kaci au kacivi kina. So tale ga na gauna au vakila ni ra yawa tale ga kina vei au na veiwekani. Ia au vakila ni voleka duadua tu vei au na Kalou ena veigauna taucoko. Taura tu o koya na noqu bula. Taura tale tu ga o koya na yaloqu kei na veika kece. Eda na vakatovolei ena veiyasana kece ga. E vei na vanua iko vakararavitaka kina na nomu kaukauwa? E vei na vanua iko na rawa ni maroroya kina na nomu vuvale? E vei na vanua iko nanuma mo sa na vakanamatataka kina na veika kece? O na maroroya li na nomu bula se sega? O koya na maroroya na nona bula ena vakayalia. Ia o koya ena vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka, ena maroroya. Eda sega ni kacivi ena bula wale ga oqo. Eda kacivi tiko kei na bula sa bera mai. O Aisea sa qai vosa o koya me vakatusa na nona ivalavala ca, qai kaya o koya, isa, o yau niu sa ca. Au sa tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Au sa dau tiko tale ga vata kei ira na tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Oqo na ivakatakilakila ni dua na tamata e sa vakaraica vakavinaka o koya na irairai ni Kalou oqo. kei na nona itovo kei na nona ivalavala. Na gauna ga o sa kila kina ya, iko na kila na ka dodonu mo cakava. Iko na tekiduru, iko na qai vakatutusa. Ena Luke na kena wase 15, o koya na gone cidroi ni sa biuta na loma ni vuvale, ena nona dokadokai koya, nanuma o koya me sa biuta vakadua na loma ni vuvale. Na gauna sa lai yacovi koya kina na leqa, sa lai sotava kina o koya na dredre ni bula, sa tao na veika kece. Qai raica lesu tale mai o koya, veisiko tu yani vei koya na loma ni bai ni vuaka na loloma ya. Me tukuna vei koya, kevaka sa sega tale ni dua na inuinui tu qo, na vale se dola tu ga, kakana vinaka se tu ga mai vale, na isulu vinaka se tu ga mai vale. Na veigauna kece ni da biuta tiko na rairai ni Kalou oqo, ni da na sega ni kilai koya, na vanua kece eda lako kina e sega na tubu, ena lutu tu ga, ena lutu. Na veika kece e dau rairai ca e sa na rairai vinaka. Na vosa kece e dau rogorogo ca e sa na rogorogo vinaka mai. De daru sa dabe tiko nikua, na veika kece dau sega ni dau matau kina ena loma ni lotu. So na gauna eda sa vosa tu, eda sa vosa ga vakai ira era tawa lotu. Nikua e sa levu tale ga na tamata lotu era sa lesu tale tiko i vuravura. Eda sa vakaduria tiko vakalevu me levu na soqo kei na marau. Sa levu tale ga na tamata lotu era sa beitaki tiko ena vuku ni nodra meke kei na marau vakalialia ena veisoqo. Sa vakayagataki vakasivia tiko na yaqona ena gauna nikua. Vakaevei na yalomu? E gole tiko vua na Kalou se sa golevi vuravura tiko? Vakaevei tiko na nodaru vakayagataka tiko na nodaru quiet time vata kei na Kalou? Vakacava tiko na nodaru gauna ni tu mata ni Kalou ena veigauna? Vakacava na lotu ni veiyakavi, e caka tiko se sega? Qo e sa solia tiko e dua na sikinala. Kaya tiko na Same wase 14 na tikina e 1: Na tamata lialia sa kaya e lomana ni sa sega na Kalou. Kila na gauna sa na sega kina na Kalou ena nomu vakanananu, e na gauna vakadobula duadua. Kila na gauna sa yali kina na Kalou ena noqu vakanananu. So na gauna sa na tukuni meda masu, e sa da na veidredrevaki. So na gauna sa da na veibilibili o cei mai vakaitavi. Ena yaco mai na gauna e sa da na kaya me sa kua na lotu. Qori na gauna rerevaki duadua me veivakadeitaki kina ki vei keda na ivavakoso ena gauna nikua. Meda dau yadrava tiko ena veigauna taucoko. So na gauna e sa na bera na gauna ni lotu, sa na liu mai na gauna ni gunu yaqona. Ia ke sa na kaukauwa tu na gunu yaqona, sa na guilecavi kina na lotu. Kakua vakadua ni guilecava na Kalou ena veigauna kece. Tatau nei Tevita vei Solomoni: Mo nanuma ga na Kalou i tamamu, kua ni nanuma na itutu vakatui, kua ni nanuma na cakacaka, kua ni nanuma na veivakatorocaketaki, kua ni nanuma na vanua sa tu kina oqo. Ni kila na vuna e tataunaka kina o Tevita. E kena ibalebale ga me tukuna ga o koya vei Solomoni, mo kila wale ga na vanua a tekivu mai kina o yau. Ke daru a sega ni lako mai na vuvale vutuniyau, daru a sega ni lako mai na vuvale rawa ka, daru a tekivu mai na kuvu ni soso. Kaya tale ga o Tevita na daunisame: Ni sa dau vueta cake na tamata wale mai na isovosovo ni benu, kei na tamata beci mai na kuvu ni soso, mo ni vakatikori koya kei na vanua kece ga era tiko kina na veituraga kece ga. Kevaka e rawa ga vua na Kalou me kauti iko mai ena vanua ya me yacova mai na gauna oqo, era ciqoma mai kina na qase ena isulu ni lotu, ka sa bula tu kina o Viti na gauna nikua. Ia mo nanuma tiko ga na Kalou ko veituberi tiko mai ya, nanumi koya tiko. Vakasaqarai koya tiko ena yalomu taucoko. Kaya tataunaka o Tevita vei Solomoni: Vakasaqarai koya ena yalomu taucoko kei na nomu kaukauwa kece ga, ka mo kakua ni biuti koya, de na biuti iko ko koya ka tawamudu. O ratou na tisaipeli ena Joni 21, eratou nanuma me ratou sa biuta na kaci eratou kacivi kina, eratou sa lako me ratou lai qoli. Qai siko tale yani o Jisu me vakaraitaka vei iratou: Sega, sega ni koya na inaki oqori au kacivi kemudou kina. Sega ni inaki ni nona kacivi keda na Kalou ena loma ni lotu meda vakavurea e levu na ka me tubu ena veika vinaka. Rawa ni vinaka tu na nomu cakacaka, rawa ni tu vakavinaka tu na nomu rawa ka, ia rawa ni yali tu na Kalou ena loma ni lakolako oqori. Rawa tale ga ni tu vakavinaka tale tu ga na noqu itutu, noqu cakacaka veitalatala, ia rawa ni yali tale tu ga na Kalou na noqu cakacaka oqo. Baleta kaya o Jisu, ena vakatakilai ga ena vuadra. Ena vakatakilai na nomu itovo kei na nomu ivalavala. Ena vakacava na nomu ciqoma na dredre? Ena vakaevei na yalomu kevaka e dua e caka cala vei iko? Ena vakacava na nomu bula kevaka e dusi na nomu cakacaka? Ena vakacava kevaka iko vakadaroi, vakacegui na nomu cakacaka? Vakacava na kena kaukauwa ni nomu rai ni vosota? Oqo na vanua e vosa tiko kina na lesoni ena yakavi nikua. Ena veigauna taucoko meda kakua ni guilecava tiko na Kalou ena veigauna taucoko. Nomudrau gauna ni lotu masumasu mai vale me caka tiko. Gauna tale ga ni lotu gauna yadudua caka tiko. Kei na gauna tale ga ni nomu vakasaqara na Kalou me kakua ni yali. Vakasaqarai koya ena veivanua kece. Kakua ni vakasaqara ena so tale na ka ena talevoni qori. Vakasaqara kina na Kalou. Vakasaqara mo kunei koya mada. Kevaka e sega, ena maumau na nodaru mai lotu. Daru na sega ni kunei koya. Yacova ni daru cava ena dela ni vuravura. Kaya tale ga o Jisu ena Marika na kena wase 8, tikina e 37. A cava na kena yaga vua e dua na tamata me rawati vuravura taucoko, ka qai vakayalia wale ga na yalona? Oqo na vanua eda sa vakanamata tiko kina, eda sa saga meda sa kumuna na ka kece e vuravura oqo. Nikua sa valataki tiko na itutu. Nikua sa valataki tiko na vanua. Nikua sa valataki tale tiko ga na matalotu. Era sa veivolavolai ka ra sa lako tiko na vunau kei na ivunau. Era sa veiba tiko na italatala na gauna nikua. Levu ira kece ya me ra veiba tiko. Levu kece na kena valataki tu ya. Iko lako mai mo mai valataka ga na matanitu ni Kalou. Kacivi iko na Kalou mo vala kei na nona matanitu me yacova sara na iotioti ni nomu bula. Na gauna sa raica kina o Aisea sa tekiduru, sa vakatusa na nona ivalavala ca, sa qai vuka mai na jerupi. Sa qai mai tara na teve ni gusuna ena qilaiso. Sa qai tukuni vei koya, sa takali na nomu ivalavala ca. Jone Wesele na nona sa kaulotu tiko, lesu mai na kaulotu mai Amerika. Vodo tiko mai waqa, lako curuma mai dua na gauna voravora. Gauna sa nanuma kina o koya me dro sobu yani o koya i ra vei na dredre. Qai rogoca tale o koya na isere ni lotu ni rogo tiko mai ra. Dina ga ni sa tukuni ni sa voleka ni luvu na waqa. Lako yani o koya qai raici iratou na ilawalawa na Moravians ni ratou lagasere tiko, lagasere. Eratou sere ena marau ena vakavinavinaka. Sa qai taroga o koya vei iratou se cava na vuna eratou lagasere tiko kina, eratou sega ni vakasaqara na nodratou bula. Eratou qai kaya o iratou, kevaka keitou mate, ena neitou bula sa tu tale vua e dua sa lewai keitou. Koya sa taura tu na neitou bula, koya rawa ni maroroya na bula oqo kei na bula sa bera mai. Sa italatala tu ni lotu ena gauna ya o Jone Wesele. Sega tu ni bera se raica o koya na irairai kei Karisito oqo. Me yacova na nona sa caka tiko kina na lotu. Ena kena caka na bose, a tekivutaki tiko na lotu. Ena kena vakadewataki tiko na lesoni vata sara ga eda lesoni tiko nikua. Ena vanua mai Aldersgate. Ni vo tiko e 15 na miniti me 9. Rogoca kina o koya na itukutuku oqo ni sa tukuni tiko vei koya. Qai vakila o koya ni sa tekivu katakata mai na yalona, na lomana. Sa qai rogoca tale ga kina o koya na vosa vata ga oqo ni sa tukuni vei koya ni sa takali na nomu ivalavala ca. E rawa ni vakacava na kena lotu, na kena balavu ni nodaru lotu tiko? Ena vakacava na kena dede ni nodaru lako tiko mai, daru se bera tiko ga ni kunei Jisu? Sega ni inaki ni nodaru lako mai me daru mai lewena wale ga na isoqosoqo lotu. Inaki ni nodaru lako mai ke me daru mai kunei Jisu, ka me daru vakatakilai koya ena nodaru itovo kei na ivalavala. Ena duatani duadua na irairai ni tamata e sa kunei Jisu. Ena duatani duadua na nona itovo. Ena duatani na vosa ena dau talanoa kina o koya ena vanua kece ga. Vanua ni gunu yaqona, vanua ni qito, ena vanua cava kece ga, ena duatani tu ga na vakarau ni nona talanoa ena vanua kece ga. Baleta o koya sa bula tale ena inuinui. Sa sega ni bula ena ka e raici, sa sega ni bula tale ga ena ka e tu oqo. Sa bula tiko o koya ki na bula sa bera mai. Na gauna sara ga sa vakatusai koya kina o Aisea, sa qai taro tale vei koya na Kalou. O cei meu tala, se o cei me na lako ena vukui keitou? O Pita ena gauna sa rawa mai kina na ika, ena Joni 21, tikina e 15. Ni sa rawa mai kina na ika, sa tu o Pita me sa cakacakataka na ka kece. Qo sa rawa kina na nodratou vuli na gone, qo sa rawa ni saumi kina na ka kece i vale, sa rawa ni voli kina na kakana, na ka kece qo. Sa wasewasea tu o koya na levu ni ika ni 150. Me sa vakanananu tu vaya o Pita, sa qai tarogi koya tale o Jisu. Pita, se Saimoni na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu ka vakalailai o iratou oqo se segai? So na gauna iko na tarogi ena veigauna sara ga iko sa rawata kina ena veika iko a masulaka ena dua na gauna. Dua na gauna iko a mai dabe ke iko a lolo, a masulaka vua na Kalou me ra vuli vinaka na gone. Dua tale ga na gauna iko a mai kere cakacaka ki vua na Kalou, a mai masulaka ena dua na gauna. A biu e dua na ituvatuva iko a tuva ka kina. Ia vaivei na gauna sa rawa kina, vaivei na Kalou? E vei o koya ena nomu bula? E se Kalou tiko ga? E se Turaga tiko ga, se Tui tiko ga, se sega? Se daru se lewai kedaru tiko ga? Qo na vanua e biu tu kina na itukutuku oqo ki vei keda ena yakavi nikua. Meda vakalesuya tale na noda vakasaqarai koya, meda kunei koya tale mada. Ka vakanamata tu ki vua na noda bula kei na noda mate ena veika kece. E baqe vinaka duadua o Jisu. Insurance vinaka duadua o Jisu. O koya rawa ni maroroya na nomu bula, rawa ni maroroya na kemu italanoa, rawa ni maroroya na kemu, nomu ivuvale ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Ya na vuna au tu cake tiko nikua meu mai tukuna. Meu mai tukuna wale ga ni dua tiko na inuinui ena loma ni dredre eda lako curuma tiko. Sega ni ka rawarawa na qaravi Kalou, au kila. E sega tale ga ni ka dredre kevaka eda vakatau, vakasolia taucoko na noda bula ki vua, vakanamata ki vua, ka kerei koya me liutaki keda tale mada vakadua. Ena vanua eda tu kina, me vakavouya tale na noda bula, na noda veiwekani, na noda veikilai. Me rarama kina na noda ilakolako kei na noda rai. Meda raica kina na vunilagi vou. ni sa yalataka ki vei keda na bula vou. Oqori na bula tawamudu vata kei na Turaga. Meda sa masu. Keimami sa cuva ena vakavinavinaka ki vei kemuni na Turaga. Keimami kila ni ko ni sa kacivi keimami tiko ga me keimami lewena na nomuni matanitu. Ia na nomuni matanitu e vakatakila ga kina na nomuni veiliutaki na Kalou kei na neimami bula na tamata. Keimami sa gadreva sara kina vakalevu na nomuni veivuke. Ni vakavukei keimami, ni vorolaka na veiyalo vatu kece ga. Ni sogoti vuravura na kena veivakanananu kece ga. Ni dolava vei keimami na katuba vou, me keimami kila ni ko ni sa Tui ka Turaga kei na neimami bula. Neimami veimataka e sa tu ga ki vei kemuni. Ni vukei keimami me keimami rogoca ga vakavinaka na domomuni kei na voqa ni nomuni vosa. Me yaco vei keimami na veivakavoui, me vaka ni ko ni sa veiliutaki kina na neimami bula. Mo neimami masu vakavinavinakataki kina na nomuni vosa, ena vuku i Jisu ga neimami Turaga kei na neimami iVakabula.